Also mien Fazit vun't letzt Wiehnachten weer, wenn ik in en Lebkokenhuus leven schull, denn weer ik in 1 Minuut un 3 Sekunnen obdachlos. A Plätzchen a day keeps the doctor away. Un saisonal is dat ok. Ik finn Wiehnachten jo beter as Oostern, dor eet de Lüüd weniger Lamm. Oh ja, en lecker Lammkotelett. Oh, nee, Tschuldigung. Anner Johr weer mien Fro vergrellt, wiel ik keen Geschenk harr. Dorbi wullen wi uns gor nix schenken. Dat harrn wi ganz kloor besnackt. Un wokeen gifft mi Hilligavend so'n lütt Paket? Mien Fro. Is blots ganz wat Lütts, seggt se. Dat tellt gor nich, seggt se. Natürlich harr ik nix ganz wat Lütts, wat nix tellen deit. Wiel wi uns jo nix schenken wullen. Anners harrn wi jo nämlich seggt, wi schenkt uns ganz wat Lütts. Hebbt wi aver nich. Wi hebbt seggt, wi schenkt uns nix. Un wat maakt ji düt Johr? Wi schenkt uns nix. Schenk ehr wat. Wi hebbt klipp un kloor afmaakt, dat wi uns düt Johr nix schenken doot. Schenk ehr wat. Woso? Na.